bayabi kwaliteit sem plat fanodu, gona hong fu sem plat fabriek. Ai seli kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-half, nanga trapezium, nok plat anga dakpoot, di de sefi abisa mape, ku kose kagiu, alla sanifi dat, esa duengiu, de gi feifi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, ku bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, dika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, tenanga sevi tempi, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se kutuli fo, en opo ITU mamateng, tenanga sigisiu bakadina, monde, tekong miti sonde, telefona nombu IT1, IT1 414. E bali no wai di sana konde mi kas pesutu giden GOWTU man SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU and they give one boom money. SRANAN GOWTU dena swarten hoofdopdracht stati nombo woundo di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda IT you momanteng te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. Dames en heren, een van harte goedenavond. Gunetti alasma undebaka in you also you ASOSYE TV op kanaal 8.5. Tide na a tweede day voor a avond vierdaagse a wande marsabung is de ubede na Marowijnenstraat voor chade live beelden giu en ishifa a eerste day waka is de. Tide na a tweede day donderdag 7 september 2023 en a tweede day chare waka gi uno na Willem Campagnestraat. Vanuit de Willem Campagnestraat dat we de live baka in u also fusorio soort groepu de tide nanga sande groepu alweer tide ushik bataki de individuele lopers de bezig ba e wakapsa en tide unte kwantara ruta maar tide dat washi soso de bigiwang want de bigiwang o waka Willem Campagnestraat de groepu nanga dem chiwang den dat koti naar de Johan Adolf Pengelstraat Straat de Kotgo, dus die deze zo de bigi groepa washi. Vanuit de Willem Campagnestraat dat we shitaki de individuele lopers, zo like op verteer SD, de ones aan jere SD, dat we verteer bakatak 500 individuele lopers de kan de tide akomoro furu, want te shitak wantrawa wakai doan sani, dat je do mee, dat je kan doen na inschrijving ete. Dus kan de tide akomoro furu, maar like vau bekis boskopu, daarna 500 individuele lopers de en u de e wachti den grupo is de u ben duam chinso verteri ook to tak wan thema de a thema na dit jaar lopen wij weer mee AVD dit jaar lopen wij weer mee dus baka voor jari van we gaan COVID da u de na AVD baka en mi kan tegi tak asferde is de ishi taki asfer de ala sefu de pasipe de bewaka is de dat is maar beko lont to kon luku den grupo van de mooi ko luku a gezelligheid voor den grupo en tide dat we si Willem Campagnestraat ook to spang nanga wagi bijna uno be man parkeer fuchara live giyo ma utak no ala fasi tide a tweede day dat moest door baka in een huiskamer voor je fuchara live via ASOSYE TV kanaal 8.5. Willem Campagnestraat, dat is maar voor Van Dijk in een bierti dape in een blok. Dat is maar dat lontu uno fuluko. Unom vergeten des massa e kraka upakati de ook toe na KFC, Hong voor Warenhuis, Mobile King, SRANAN GOWTU, na Sale Point. Uno mag vergeten award voor a sponsor. Nou is het de individuele lopers, chins op de wakakong en Jonsro da den grupo nanga den bigisma o wakamit uno da wo de live in u huiskamer baka.
Wogo na award voor a sponsor, mi karde ningba, maar no ukashi sa de sponsor voor sumana de sponsor voor uno da te den grupadoro nanga te wampchinso ukanko live baka voor interview wantusma da we de baka in uw huiskamer. Kabaya bi kwaliteit sem plat van oudu, gona hong fu sem plat fabriek. Ay seli kwaliteit sem plat, ay ni di fenti kololu anga afmeting, S-half, nanga trapezium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, u kose kagiu, alla sanifi dak, esa duengiu, de gi feifi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi brown fit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha kabedi, na pe isago, dika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, tenanga sevi tempi, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se butuli fo, en opo aiti yu mamateng, tenanga sigisiu bakadina, monde, tekong miti sonde, telefona nombu aiti wang 414. Bung nyusu e bali no no waidi sana. Money fi abia go lu kwan wa kan mu ye be me piki tai mati yen sa ki so wan suta. Dem yo go, dem yo buy one chali da mu ye. It is I o de ya mati de. Let it go and me disade. It is I o de ya mati de. Let it go and me disade. Te mati o, te kui mati shindo wanda ka o to se die si hai kan fai mata fan. No ite las you. Adi mati fi pata ibi kuina ne na fuka kwa yu mati mo miwe o tanti mi fuka ede sembe o adi pasi fam dalibi unu kuri mati o mi ami mi o betente wa mati o de sembe meta lukuta kita mati du wambunu solanga ndasi emtasi tamata libi bunu ka kumina nde mi mano be yampike auto ate o be mi mati na usi mimo demi ogo be mi o bai wan chalda mungu ye mi fukai de sembe o adi pasi pam talibi kunu be jam piken unte lesio adi mati fi talibi kuina nde na fuka kwa yu mati mo mi abodo kazani kona wa orda memi ataki da memi eta te mati kwani ba yolibi udi mati fi talibi kuina nde mi mano be jam piken unte lesio adi mati fi talibi kuina nde mi fuka kwa yu mati mo auto ante o mi mati na usi mi mo so so bosi go pu mi mati o ta e mi di an ka mi de siki mi bete me te mati o gi kan siki mi de mi yo nse mi mati de yo me utata andiaki andia otaki o me amoni wa ka kolu money fi abia go lu kan wa kan mu ye be me piki tai mati en sa ta ki so wan so ta de mi o go me mi o buy one tell da mu ye ni Chindo wanda ka auto se die si hai ka fai mata fan no ite les you adi mati fi talibi
kuinande na fuka gwayu matimo miweu lanti mi fuka de sembe wadi pasi pam talibi bunu kuri matumi awanda kao emi ye mati siki bosko te pasio ewe ngolu kwen dim gasi wansundi emi gai wanda kasiki lanti manda buka da mati bia kolu kumi ande autakyo be amon waka kolu money fa bia golu kwen waka mu ye be wan piki tai mati yensa ta kiso wansunta dem yo go emi o bai wan chali da mundu ye mati bu so leteo when mi mati na usi mi so so bosi ko pu mi mati o ta e mi we o planti mi fuka de sembe o di pasi chali da mundu ye Woka sutu satan Anga wudu fugadu Angai cascavel Angai feifi pompu Fawas feng Fawas suteng En lekva begeef aan die begin een live uitzending die dat de individuelers wakakong en we shitaki de teke rustig de ne wakaboen snel de gezellig bezig de tek de ting voor waka sa Jana Willem campagne straat en lekva betak toe na social media dan ukaluku a route pe den dis waka baka de individuele lopers da we shitaki ook toe den groepa op begin kong en be verterik ba tak tide unoshi dem chiwang wan dem chiwang kotgo ini wanika straat en de bigiwang o waka langa kong na Willem campagne straat fa SD ube verteer unuk ba taki dem bigiwang nanga dem chiwang ne ap ala lazy asrefi route en de kenki da dem chiwang wakawamoro shatu route tide da washifa de bigiwang oprisiri en lekfa mitakik ba de individuele lopers na chiso de tek de teng fu wakakong de nefetanga noti ma den geven aan toe want toe nanga sau betak SD taki di sana eerste lisi tak de waka wanda mars ma de briti tak wanda mars doro baka foyari baka tak den kambo weg in den strati fu Paramaribo. En we zien dat de individuele lopers na bigiwang na nga jongwang. En ook to de jongwang ik een voorbeeld dat die AVD we lopen dit jaar weer mee. Dat die na het thema en slogan voor het ministerie voor onderwijs, het ministerie voor gezondheid, dat taki
ken je cijfers, meten is weten. Dus de giboskoppen ook toe, dat je luku je gezondheid. Je moest de in beweging voor luku je gezondheid. En de voet donomo, maar in de chinso in beweging. En ook tot de dag 2, je de bekende geluiden bakken. De geluiden voor de ijsjes, popsicle, waggy, sa elont en unom vergeet het ook toe de GOWTU de aanwezig voor set a orde tap a strati, taki de lopers pede waka, taki de veilig en tak not nopsa, tak no wan wagi ne constoorder tussen en de luku ook toe say if des massa eko luku a wanda maar densref ook toe luku tak alasan de veilig. En unom vergiti de sponsor voor uno des masa e kraka umbaka sa e sorgo tak ala de fode disi u kan go live dat na KFC, Mobile King, Hong Fu Warenhuis, Cell Point nanga SRANAN GOWTU. En ano desma voor sa edumina awanda mars disi abib so voordeel voor kan waka lus one to punches maar we shitak ook to desma sap chimching opo de wagi baki de serwa sani na desma sa ekolontu prisiri fu koluku a AVD disi da we shitak ook to desma ekoser ijsjes de koser wors trawa ekoser popcorn trawa ekoser dringi da we shitak ook to desma disi e verdien wansani na apistori disi tede fode disi AVD. Kabaya di kwaliteit sem plat van Odu, gona hong fu sem plat fabriek. Ai sel die kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nog plat anga dakgoot.
En we shitaki a eerste groepu e wakamiti Queen, Mel, Shoes, Bags en more. En Queen, Shoes, Bag en more ti de weer wan trakrosi. Is de be ap wan trakrosi. Ti de ap wan trakrosi baka. We waka gomiti wang voeding leidster voor go actie. Goedenavond, ASOSYE TV Live. I go at tweede DDC. Helemaal. Usita ko weer want trasani e pro de tapasrati. Klopt. I look ete. Hey, look helemaal. Want to up to date. Tradiwo weer moro mooi baka. Saya tak des masadena also. De moest ko luku. Queen Mel shoes, bags and more. Succes ermee. Ja, dank je. En disi na a eerste grupo sa Wakapsa. Queen, Mel, Shoe, Bags and more. En atra grupa sa Ekona Ubaka na a grupo fu SWM is de ube miti denkba tak a grupo fu SWM e wakami na wang fu de enige bedrijven sa e waka a jaar disi. En ook tot today, goedenavond ASOSYE TV Live, SWM de tide baka. Natuurlijk. Uno na wang fu de enige bedrijven sa Edumei a jaar disi. Hoe voelt het aan? Oh, wat een eer. We zijn deel van de gemeenschap. We doen mee, we zijn sportief. Alle 4 dagen? Jawel. Het lukt nog steeds? Ja. Alleen deze weg is een beetje lastig lopen, hè. Ja. Het is verschrikkelijk ongelijk. Maar we hebben alle zin in, we hebben plezier in. En we gaan door tot het eind. Succes ermee. Ja, dankjewel. En Ushitaki SWM ook toe, abi plezier in Sadendu. En we shitak morofara a tragrupo, Naomi's Design en more, kon ook toe dichterbij. En terwijl de kon erbij, dat we shitak ook toe de individuele lopers de aanwezig. Na je ASOSYE TV kanaal 8.5, de live ete in je huiskamer. En is de agrupa die si beweer in de kleuren van de Surinaamse vlag. Ushitak tide de weer wan her tra crossi baka. En we luku sa don dugi uno. Wogo accident. Goedenavond, ASOSYE TV Live. I go at tweede day. I go. Maar une jere noti, de ingi ne me ku jere noti daw de live. Waarschijnlijk was dat na verkeerd prijs, want zo net hoe making. En na herpasi umeken toch alles maar wan shisa we do. Ja, nu is het even op pauze. De mensen gaan drinken. Ik zie de sponsorauto al, dus straks zijn we weer ready. Oké. Wat mogen we de komende 2 dagen verwachten? Want jullie hebben vandaag iets anders aanmerken. Hoor. De komende 2 dagen ook. Dus jullie verrassen ons gewoon. Alleen Tamara Teshi ASOSYE Edoro om duan saniere. Oké, me wacht. En mo seni pe wasnapo. Goed, succes hè? Dankjewel. En dis na Naomi Design en more. We shitak tide den grupo kom baka makandra is de ube up want to gap da umbem setem chin so trafasi ma tide da den grupo wakamitunu baka makandra elek van betakik ba tide washi so sa den grupo fu den bigiwang wan depchi wan tek wan traruta maar de bigiwang dat washi tide zeker wel en we shitaki as GOWTU de bezig is het a verkeer Fos atra grupo waka mit uno. En ushi ook toetak de grupo disi den go uit de gas ko taken so want teno ushi tak de weer want trakrosi ook to Mel shoe bags en Queen Mel shoe bags en more weer want trakrosi en uyeref densrefi taki ala fode do weer want trakrosi fumeki prisiri tap den strati disi. En Ushita Kasko ba voor set den groepa en a volgende groepo wakamit uno de depchin so fara ete dus uno kan tak ete soort groepo dus mi kan verter uno tak unom vergiti tak de sponsoren funde ook to KFC Mobile City Hong Fu Warenhuis SRANAN GOWTU nanga Cell Point de dat is sorgo tak tide
Tamara Nanga Frida ete, dan ukan de live. En a grupo sa ewakamit uno, den dat apwamchi so moro prisiri, lek den trawan sa uno, dus voor den disi da ukan shi moro, na mi baka da we shitak de doro na uno, nanga ala den prisir fasi en het is Slans Hospital. Na Slans Hospital ewaka mit uno en un shitaki is de beweer wan trafasi ook toe. Ti de dinsrefi weer wan trafasi. Dus lek fam taki den grupo sorgo tak baka foyari di de waka taki dinsref esori tak ai o prisiri nanga afasi fa dende. Ook toe Slans Hospital. De aanwezig, groep nummer 4. En Ushitak de weer heer trafasi. En die de danseressen erbij uno. Slans Hospital ASOSYE TV live. Vandaag doen jullie het een beetje anders dan gisteren? Ja, om de ene dag dan gewoon anders stellen. Dat is het. Okay, dus vandaag mogen we ook van meer muziek genieten, merken we. Ja, maar de afstand loop is wel korter. Ja, ja. Maar het gaat nog lukken de komende 2 dagen nog? Zeker, zeker. Wat zegt u aan de mensen thuis over Slans Hospitaal? Laten ze ons verder poweren. Dan merken ze het resultaat wel. Dank u wel, succes. En unshi ook tulek fa uyere tak SWM taki densref e prisiri nanga new sanity de new crossi en ook to de individuele lopers wo wakamit ding. Goedenavond ASOSYE TV live. Hoe bevalt het in de straten van Paramaribo? Ja, heel erg leuk. Het bevalt heel goed. Is het de eerste keer dat jullie meedoen aan AVD? Klopt, ja, eerste keer. En jullie lopen alle 4 dagen? Ja, zeker. Ja. U gaat niet ook ervan? Ja, Is het uw eerste keer in Suriname? absoluut. En u doet gelijk mee? Uiteraard. We zijn trots op jullie. Genieten jullie ervan? Dank je wel. En we merken dat onze gasten uit het buitenland deze want doen mee naar AVDDC. En ook door een christelijke groep weer want trasanitide. En uno mag klagen dat alle leesweshiwa asem sani, maar de groepo professor uno tak de prodo. En a christelijke groepo sande in a mindri fudentra groepo na awanda mars disi den srefi weer wang trasanitide. En weshi taki ete wang groepo koiri komit uno. En dat na groep nummer 15, dat na a groep tuberose, de mooi geri koto. En is de unobel luku sobong wan de bepsa snel, maar de luku wam chin details, dat we shitaki de apwan tiki, na wan pop chinen tapo. En dat mi bevind bijzonder, jere, maar dat na mi mening, mi bevind bijzonder. Dat na tekas na rustig, dat je shi den details sa den koto dis abi. En dit is na groep nummer 8, tuberose, en de 15 jaar ajaartide.
Mama no de, papa no de, le sinango, filibano. Juanita me libanga ye. ASOSYE libanga wo. Chame libanga we. ASOSYE bawe libanga wo. Ayawaka mawe libanga we. Mayawaka mawe libanga wo. Dat is dus tuberoos groep nummer 8, 15 jaar tuberoos. Dag nummer 2. Hoe voelt het aan bij jullie? Heerlijk. Wat mogen we verwachten de komende 2 dagen? Nou, we gaan ervoor. We hoeven niet bang te zijn voor tuberoos. Helemaal niet. Tuberoos is vaker in de prijzen gevallen. Wat mogen we dit jaar verwachten? Nou, het was best gedaan en we gaan voor het beste. Succes en we kijken morgen naar jullie uit. Ja, dankjewel. Het is groep nummer 8 tuberoos en tuberoos viert ook hun 15-jarig bestaan. En we zien dat Fiamba ook aan het aansluiten is. En Fiamba had gisteren ook iets anders aan en van het jaar. Vandaag, de tweede dag, zijn ze ook gekleed in wantra mooi crossie. En Fiamba tek positie voor a show leja so na ASOSYE. Ade Fiamba pikin. Takiwayeno. Takiwayeno. Ade Fiamba pikin. Ade Fiamba pikin. En dat is Fiamba. We shitak tide de werwan trapaki en ook to tede doro na apresipe ASOSYE de dawekis wang mooi show. En baka Fiamba da weshi de mooi libi sma. Nee, tide ude ASOSYE live. I go je vrouw Hofdam. Ja, mevrouw. Juanita. Juanita, maar waarom loop jij dit jaar niet? Vandaag zijn we bezig op tv. En? Hij is zaterdag je loopt. Zeker. Oké, dank je. Succes! En ushitak Mila Mofu Doro mit Unu. En ook to den tide prodo den srefi mooi gi Unu. Alo bide waye na mo waye, de bila boku waye na mo waye, ajaba de waye na mo waye, e da sibutu waye na mo waye, alo bibumi waye na mo waye. En ook to Mila Mofogi one show today. En we shitak today I go moro vlot. Den grupo e waka mit unu baka makandra. En we shitak groep nummer 11 e waka mit unu in de mooi ready crossie. En groep nummer 11 na de Super Shining Star. Die de weer den mooi ready crossie. En ook to dingen met prisiri gunu de wakapsa jaso na ASOSYE TV. Shining Star dag 2 ASOSYE live. Ay leuk eten. Wat hè? Lukt het nog? Jawel, jawel, jawel. We zijn nog in takken. Wat mogen we morgen verwachten? Heel veel, heel veel. En ujere ook toe voor de Shining Star tak Tamara. Uka verwacht moro voor a grupo disi en dat de ab moro gi unu in petto.
is de bewer wan trasani. Ti de weer wan trasan baka. Dus asane komoro mooi, asane komoro spang, asane ko hit lek fa wetaki. En ushitak abob schrijf e wakamit unu is de abob bende ook toe nanga forum muziek en de abob schrijf de aweza en de ne horna bakagi trouwang en lek fa betak voor SWM na a enige bedrijf san doe mee voor a jaar disi abob na a enige politieke partij san doe mee a jaar disi. Dus we wakamiti fugoluku sa abob o chargi unu tide. Lekfa is de dansi mek prisiri na sotide da de dansi mek prisiri na nga umbaka. Dus we luku ook to sa abob e chagiwi. Abob na groep nummer 13 en lekfa ubeshi is dekba de danseressa na nga wang brassband sa e begeleiding. En if we look at the dat we shitak bravo e koma abob. Ushitaki a grupo fu abob e ab danseres ng pokumang wekare ng moy wortu brass band deno ab traloper sa ewaka nga deme mar de gisho tapo de strati fu Paramaribo. Dus lekvau betakik ba abob na aina ka politika parte sa edumena AFD 2023. Weluku if den tra grupo depchi so fara ete. And that one takitak umang verter uno sumana de sponsor. Mi kardene fu de sponsor, mada no wogi award fu a sponsor. Da uno sref kashi sumana de sponsor fu uno. En te den tra grupo doro da we komba ka nga alive vanuit de Willem Campagnestraat.
Tabaya bi kwaliteit sen plat van oudu, gona hong fu sen plat fabriek. Ai seli kwaliteit sen plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapecium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, pu konseka giyu, alla sanifi dat, esa dwengi yu, de gi feifi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sen plati, naibo. Filong abi bromfit, pu bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodi. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, kenanga sefi tenti, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se tulifo, en opo ITU momateng, te nanga sigisiu bakadina, monde, te kong miti sonde, telefona nombu IT1, IT1 414. Bong nyusu e bali no wai disana konde bikas pesutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo di you fu buy you go na Wimindri, groep nummer 16, de Shining Star dansgroep. En de ook toe Giwan Show. En ook die wekis een show ja voor groep nummer 16, de Shining Star. AVD, we lopen allemaal weer mee. En we zitten ook toe ding weer een mooi crossie de Shining Star weer een mooi crossie de voor seki in de straat ja aan de Willem Campagne straat. En de egi pokumang ook toe san dena baka. En zo lees je want tak na wasma voor den groepo ma ano ala lesi akam sa tak na wasma bika de dansi de singi de prisiri da ano ala lesi ikan go voor tak na ding ma we shitaki ook toe a groepo di side weer want tra mooi crossi. En if we luku go na baka, da we shi tak atra grupa e wakamit unu dat na wan koto groep. En lek faube tak na fesi tak dis na de geluid dat sa het meisje jere na AVD disi je jere GOWTU, je jere ambulance, je jere de man sai ser popsicle na nga Asia. Dus dis de alla ining. Maar ko hopu tak not ernstig nopsa di de mandis e reipsa ma we shinaw baka taki tra grupo ekong fos atra grupo ekong da wogo na desma sa snap say pasi fu goluku fadefen a AVD disi goedenavond ASOSYE live, hoe gaat met u? Prima. Je geniet voor de AVD disi? Ja hoor. Hoe vindt u dat na 4 jaar weer AVD wordt gehouden? Zo, ik vind het goed. Je kan je ontspannen. Dus, het is een beetje anders, april naar september. Merkt u het verschil? Ja man, ik merk dat het niet gewend. Maar we gaan mee met de stroom. Gaat u de komende 2 dagen ook kijken naar de groepen? Ik doe mijn best. Want benzine is duur. Maar we blijven genieten. Ja, zeker. Dank u wel en een fijne avond. Hetzelfde voor u. En we merken ook toetide aan de Willem Campagnestraat dat we op de sma sa e koluku a AVD nanga uno. En we koiri no uno koiri ete want a groep de dichtbij. Dus uno koiri ete bikate a grupo doro da uwan mek uno na ososhi fa awanda mars dis de gi den grupo disi.
Maar ade ook toe van nodig voor mek ons sabi van de eisje man e vieri tap den DDC. Goedenavond, ASOSYE TV Live. Goedenavond. Auroko ego. Jawel, zeker. We ser want to extra sani. Mogen niet klagen. Dus Tamara na Tamara dai de tu tapas. Gaan we door, jawel. Maar a heruta je waka of chins op chins. De hele route lopen we. Maar a serie ego des maar e ondersteun. Nou, is te begrijpen. Niet ieder gaat het, maar I go. We mogen niet. Eigenlijk juist, even doen mee naar AVD. Maar abo power hè? Hetzelfde voor u, dank u wel. En we zitten ook toe den mang sa denki den saka we ondersteunen mang dati en kringconsensie groep nummer 15 waka mit unu. En we zitten a groep disi is de begi unu wang mooi show. Dus tide we lukusa kringconsensie o dogi unu ja tap a live na ASOSYE TV. SRANAN meka fayako. Dat na groep nummer 15 kringconsensie na tapu a tweede dag voor AVD. En ook toe ding mek prisiri we shitaki na mooi bigis mapoku de singi uno mooi bigis mapoku i kayere. En a volgende groep wakamit uno. Dat na groep nummer 20. En groep nummer 20 na poëzie origineel. En ook toe poëzie origineel en ap mooi poko geunutide. ASOSYE TV Live, lukt het nog dag 2? Helemaal. Morgen en overmorgen nog? Helemaal, we gaan verder. Succes ermee. En de groep Ekong Bakamakandra Biko Crioro groep nummer 21. En ushitak de weer wat mooi kotoso e kotgune wakakong. En we shitaki a grupo disi ap ching ma a biggest ma pokusa de setu kondeni. En ook de medische zending de aanwezig de jawel. Medische zending best de SD en die de ook toe den de aanwezig. En SD ubetak na nga den kaba en de tak de no sabete even ala de do me. Maar we shitaki de prisiri na a wandelmars disi en ook toe a tweede dag den do me. A volgende groep wakamit uno en we shitak tide de no apwa moro bigi speling aspatsi no bigi baka makandra de grupo ekong. Dus je kan doen dat ik ga niet naar je osso voor een live uitzending die. En ook tussen de groepen door dat u op de individuele lopers sa doen mee naar een wandelmars die. En we zien taki a grupo die den schrijf weri wang trakrosi tide ragaspoiti featuring AVD Queen. En voor Ragas Poiti ook toe Wokiswa Show live tap ASOSYE TV.
En im layanga energie voedwasan die siere te wakawanda maar. Im layanga energie voor man doet de bewegingen die si te wakawanda maar. Maar als sweetie fushi te is na passe si te koluko te da also je luko kanaal 8.5 you ASOSYE TV live in je huiskamer. Dankzij KFC, Mobile King, Hong Fu Warenhuis, Cellpoint, nanga SRANAN GOWTU. En a volgende groepen na Busta en wakamit uno en ook to Busta weer wan tra mooi crossity de en usabitak Busta ook to en waka nanga sweet poku en tede doro we shifa de danso mooi gunu we shi soort poku de gi uno dus we go luku ook to sa a groepu voor Busta e go uno. Groep nummer 23. Goedenavond, ASOSYE TV live. Lukt het nog dag 2? Jawel. U geniet van de muziek, want we zien dat je achter Busta meeloopt. Jawel. Dus die kant is vrij. Alle 4 dagen doe je mee? Ja. Wat zeg je aan de mensen thuis? Ze moeten niet meedoen, ze moeten thuis zitten. Hè? Zo kunnen kijken. Komt goed. Maar jij doet wel mee. Hey, succes de komende 2 dagen en hou vol hè? Thank you. En we zien dat de individuele lopers ook tussen de groepen lopen, vooral wanneer er veel muziek is. Want dat teyera poku, dat Yusref eka sekseki chinso. En we zien dat moro individuele lopers wakakong, trouwen de inwan rush, trouwen eteken rustig de ting voor waka. En we lukken ook toe suma ukafeni. Goedenavond, ASOSYE TV live. Lukt het nog? Jawel, het lukt nog, ja. De komende 2 dagen? Ja, ook, ja. Is het voor het eerst dat u meedoet? Nee, het is al mijn 5e keer dat ik meedoe. Maar is het anders na 4 jaar weer lopen? Ja, weer. Het lijkt alsof die weken langer zijn geworden. Maar het lukt wel toch? Jawel. We geven niet op? Nee, nooit. Zeker niet. Wat zeg je aan de mensen thuis? Die kijkers die thuis zijn, komen jullie volgend jaar meedoen, want het is super gezellig. Dankjewel. Hey, succes en power hè. Dankjewel. En 30 september hij in een koto. Ik doe mee. Ja. U hoort dat hij maakt reclame voor zichzelf. Ojerekba 30 september. En volgende groep ik kom. Ik durf wij zeggen groep nummer 25. Dit is ook toe aanwezig. Groep nummer 25, ik durf, wij durven. En we wachten als show Sadogi naar ASOSYE TV kanaal 8.5. En je ziet dat deze madisi en meke gezellig hangen deze refi. De waka in de straat voor SRANAN. En we
weshi taki a grupo disi abi prisiri in awaka disi ik durf, wij durven. En dis na a tweede day fu a grupa disi so lek fa de beverter uno tak o debaka tide tak do giwan span show en denole de hoorde na de woord u kisa span show. En de individuelers de ook toe ewaka u op 500 individuele lopers sa ewaka a jaar disi. En wantra grupo Sansa Feria ewaka mit unu a grupo disi is de bewerwa helemaal wet koto. Mino sabe fika membre ete, maar de bewerwa helemaal wet koto. En tide groep nummer 5 Sansa Feria den schreef doe mee na a AVD disi. En tide de no stel teleur, de werwa mooi koto sa fa de waka komitunu in de mooi koto so. Maar unayere no wan poku so fa de weer so mooi. Es de a grupo disi de bewer wa mooi wet koto lek fa de beverter unu takti de bo do weer wan tra poku da wan tra mooi crossi baka en de no le atra mooi crossi ko ook toe. En dan heb je ASOSYE TV zonder show want to de live en you dan also kan genieten voor a show disi. Dag 2 ASOSYE TV live, lukt het nog? Helemaal nog steeds. Jullie hebben gisteren aangegeven dat we verrast zullen zijn. Vandaag een nieuwe. What about morgen? Hetzelfde weer als gisteren. Hetzelfde weer. Dus alle day weer verrassen. Met een tintje erbij. Met een tintje erbij. Dus we kunnen standby blijven. Tuurlijk, sowieso. Jullie houden vol morgen en overmorgen nog? Helemaal. Succes ermee. Nou wist je dat a grupo disi lek pa de taki met een tintje erbij. Dat Tamara, dat you ASOSYE TV kanaal 8.5 de live, dat we wachten attentie erbij ook toe. En atra grupo OG Brass Band door lid na umbaka. En OG Brass Band ook toe o de live na ASOSYE TV, dat desref ook een show. OG Brass Band na a laatste groepa sa Ipsaja so na Willem Campagnestraat. En zoals we gewend zijn van Wanda Mars, de laatste groepen kon, dat we ziet dat alle de wagi is sluiten aan. Voor het idee dat we tap naar een live uitzending disi, no vergeet de sponsor voor ons KFC, Mobile King, SRANAN, GOWTU, Hong Fu Warenhuis en ook to Cell Point. Tamara, dag 3, dat u de baka na wantra presi, dat u de live in je huiskamer. Unom vergeti fu bedankt de groepo, sagi wa mooi show, mek yuna oso, kashi ook toe, va AVD dis owaka. Morgen, vrijdag 8 september, daarna a derde day, amoro lange day, sadogo uno, dus Tamara da we charengi you, en Tamara we sorgu taki yeshi dem chinengre, naga de bigiwang. No forget de GOWTU, sa ook to do de Uroko, en utak ook to dangawang voor de Asia man, tak den serefi, ay gop chinso, de ser wansani. Abende wa mooi sweet thing, live in your huiskamer. Mijn naam is Juanita Ormskerk en Tamara, mi nga a team voor ASOSYE, want ano mi wande, mi up to
cameraman zij ondersteunt. Big up de cameraman. En ook de Wansa Snap ACC. Niet te vergeten Durando. En mijn andere assistent die ook aanwezig is. Aher team. Een big up voor jullie. Want zonder die cameramannen zou ik ook niet hier staan. Dus Uteko eigen big up. Tamara da Untebaka. Dag nummer 3. Live. Met onze sponsoren ook erbij. Tot morgen. Kabaya bi kwaliteit zijn plaat van Odu, bona hong fu zijn plaat fabriek. Ai seli kwaliteit zijn plaat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapecium, nok plaat anga dakfout, di de sefi abisa mape, u kose kagiu, alla sanifi dat, esa duengiu, de gi fefi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de zijn plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, dika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, kenanga sevi tenti, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se kutuli fo, en opo ITU mamateng, te nanga sigisiu bakadina, monde, te kong miti sonde, telefona nombu IT1 414. Bung nyusu e bali no wai disana konde mika spesutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you to buy you GOWTU en de gi wan bung money. SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati nombu woundo di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda ITU momanteng te nanga FVU bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. Ya takin sa sayo anye. Kotika umajwitilika moya Big up sira anga hifiamba Aloli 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 Gadu aloli aloli uma Dema ja iloli